Hello, hello. RVN thawngṭha ngaitu dawtmi u le nau vialte hna nan rak dam cio ko hna lo maw? Nan dam cio hna lai tiah khan zumhnak ka ngei. Nihin cu February thla ni 24 thong ni 26 cun Lent caan zarhkhatnak cawn ni ni kha kan phan. Hi ni ah thawngṭha bia kan relmi Matthai ngan paruk hme pasarih in 15 tiang chungah kan Bawipa Jesuh Khrih nih vancung kan Pa thlacamnak kha a lamkaltu 12 hna sinah khan a cawnpiaknak kha kan thei. Hi kan theihmi te ah hin tuzan caan ah ruahṭi kha kan duhmi hna a um. Hi kan relnak chungah hin Bawipa vancung i ummi kan Pa timi le cun vancung i ummi cu le kan Pa timi te kha tlawmpal te kha fianter kha le ruahter kha ka duh. Vancung i ti tikah khan kan hal duhmi, kan halmi kan Pa kan Pathian hi zei nawl dah a ngei, khoika in dah a um timi kha a kan theihter a si. Kan biakmi kan Pathian cu cunglei ah a ummi a si. Cun kan Pa tiah khan kan ti ṭhan i kan Pa timi cu Pathian nih Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in baptisma eimi vialte hna cu ai tlukmi ai bangmi lawngte u le nau lawngte kan si. Cucaah kan nih vancungmi ka Pa ti loin khan vancung i ummi kan Pa tiah khan kan ti. Hi vancungmi ka Pa tiah kan ti a si ahcun ka Pa timi cu Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng nih hin maw ka Pa tiah tinak nawl a ngei. Hi caah an si ahcun amah cu Pa Pathian he sinak kha ai bangin khan a ngeimi kha a si. Cucaah vancungmi ka Pa tiah khan amah lawnglawng nih a ti khawh. Sihmanhsehlaw amah a zummi, amah a dawtmi fale vialte, Khrihfa vialte hna cu vancung ummi kan Pa tiin auh awkah a kan cawnpiaknak cu Bawipa Jesuh Khrih ah a zummi u le nau vialte cu bangrep kan si. Ai lomi lawngte kan si. Bawipa Pathian ah lungkhat thinkhat he kha kan si awk a si. Cucaah thla kan cam tik zongah hin kanmah ca lawngah khan kan cam lo i cucun hi tahchunhnak ah nifa kan herhmi rawl kan pe ko tiah kan ti zongah khan nifa ka herhmi rawl ka pe ko tiah kan ti lo i kan herhmi rawl kha kan pe ko tiah khan kan ti. Cun kan cung i a sualmi kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve ko tiin khan zapi ca in khan kan hal duhmi kha a si. Kanmah pumpak ca lawngah thlacam ding kha a si lo i hi kan u kan nau kanmah bantukin harnak a tongmi, kanmah bantukin a nautami, kanmah bantuk cio a simi hawile vialte hna caah vawleicung ah hin harnak a tongmi lawngte kha kan si. Cucaah phunkhat phunkhat in khan harnak a tongmi lawngte kan si caah hi harnak vialte hin kan luat khawh nakhnga tiin khan kan zapi tein khan thla kan cam. Thla kan cam tikah hin kanmah ca lawng si loin khan kan hawinu kan hawipa ca hna zongah khan thla kan cam ve timi kha ruah kha a hau. Cucun hika ah a kan ruahter bikmi cu zei a si cun nan hawi nan u nan nau i a sual a palhnak kha nan ngaihthiam lo a si si ahcun vancung i ummi nan Pa zong nih aan ngaihthiam hna lai lo tiah khan fiang tein a kan chim. I cucaah vancung kan Pa thlacamnak hitihin nan cam awk si tiah kan ti lengah khan nan cung i ṭhatlonak a tuahmi kha nan ngaihthiam hna lo ahcun nanmah nan sual nan palhnak zong kha Pa Pathian nih an ngaihthiam ve hna lai lo tiah khan a kan ti caah kan i vialte nih hi thla kan cam tikah hin aw kannih hi. misual lawngte kan si timi kha theih in khan misual mipalhmi kannih thla kan cam tikah hin rak kan ngaihpiak hram ko. Misual kan si, mipalh kan si timi kha kan i theih khawh zungzal nakhnga kha a si ci. Cuti thla kan cam tikah kan palhnak, kan sualnak, kan i ngaichih, kan i hngalh a si si ahcun Bawipa Pathian nih kan sual kan palhnak vialte kha ngaihthiam dingah khan ready khan a kan umpiak. Cucaah Siangpahrang David zong kha vawleicung ah a sual a palhnak caan kha a um ko. Sihmanhsehlaw anih cu tangdor tein khan ka palh tuk aw, ka sual tuk aw tiin khan Bawipa Pathian sinah nawlpatnak kha a tuah, rawl ulhnak kha a tuah, thla a cam. Kha tikah khan Bawipa Pathian nih a sual a palhnak vialte kha a hmaimilh piak dih. A miphun Israel mi hna nih ral kan do kho lo do kho lo tiah a ti i khatikhan an minung lu kha i rel awkah nawl pek hna tikah khan hnuah khan ai ngaihchih ṭhan. Bawipa Pathian nih na ka zum lo, na ka bochan lo, minung thazaang naa bochan tiin khan a rak ti tikah David siangpahrang nih khan ka palh tuk ko, ka sual tuk ko, ka ngaihthiam hram ko tiin khan David siangpahrang nih Pathian sinah nawlpatnak in thla a rak cam tikah a sual a palhnak vialte kha a rak ngaihthiam timi kha kan hmuh. Cucaah hi a sual a palh ko nain khan sual bu, palh bu le ngaichih bu in khan thla cam ṭhan tikah khan Bawipa Pathian nih a ral tuknak ah teinak kha a pek ṭhan timi kha kan hmuh. Cucaah kannih nih hi vancung kan Pa thlacamnak hi kan cam tikah ṭha tein ruah setset in khan kan cam i bikin kan sual kan palhnak kha i hngalh zungzal in khan mah le mah tangah khan i chiah in khan thla kan cam si ahcun Bawipa Pathian nih kan thlacamnak hi a kan ngaihpiak ko lai. Hi vancung kan Pa thlacam kan tuah tikah kan lungvai vuan lo tein khan thlacam kha a hau fawn. Siangbawipa pakhat cu ramlak ah a kal i rang ai cit i thlacam awkah a kal tikah zumtu Khrihfa pakhat nih Bawipa khoi ah dah na kal lai tiah a ti tikah khan ramlak ah lungdai tein thla ka cam lai tiah a ti tikah khan zumtu Khrihfa pa pakhat nih khan Bawipa kei cu lungvai vuan lo tein thla ka cam kho ko ṭung tiah a ti tikah khan siangbawipa nih a ṭha kaan hneksak tuah lai i vancung kan Pa thlacamnak hi a hram thok a lai a dongh tiang lungvai vuan lo tein na cam khawh si ahcun ka rangtum hi laksawng kaan ṭhenh lai tiah a ti tikah khan e tiah khan a ti. Cam a van in thak i a tan paṭim ah khan a van cam tikah a dongh hlan ah khan Bawipa, hi na rangtum hi na ka pek si ahcun a dan teh na ka pe chih lai maw tiah khan a ti. I kha tikah khan siangbawipa nih zeiti cun na thlacam a tan timin pei na lung a vaivuan i rang kawn he rangdan he ngah na duh cu. Cucaah hi vancung kan Pa thlacamnak hmanh kha a dongh tiang na cam kho lo caah rangtum zong na ngah lai lo, a dan zong na ngah lai lo, tiah ti ti si. Cu bantukin nang kei zong hi thlacamnak kan cam tikah hin duhfah hakkauhnak in khan thla kan cam ṭheo tawn. E, kan thlacam tanṭim zong in khan ruahnak dang le seikuin kha a rak ra tikah khan kan thlacam tanṭim zong nih hin inn lei rianṭuannak kong le nihin chung i rianṭuannak thaizing rianṭuannak ding kong hmuh hnga dingmi le rianṭuannak ding zong kha kan ruat tawn. Cuti kan ruah a si si ahcun vancung kan Pa kan thlacamnak hi zeihmanh man a ngei sual lai lo. Cucaah hi vancung kan Pa thlacamnak Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi hi man ngei tein cam i zuam a si. Hmual ngei ding tein khan cam i zuam a si. Lungawṭawm lo tein cam i zuam a si. Lung cheubang lo tein lung cheuchum lo tein cam i zuam u si. A thok a lai a dongh tiang rua sisat in khan cam i zuam u si law cuticun Pathian nih a kan kamhmi ning tein khan hi tukforhnak vialte tei khawhnak zong a si ah cucun nitin te kan eimi kan herhmi tirawl te zong a si ah kan hal duhmi vialte kha a kan pek lai. Cun kan sual kan palhnak vialte ngaihthiamnak zong kha Bawipa Pathian nih a kan pek lai tiah khan biatak tein khan ruah chih in khan thla kan cam ahcun hi kan Bawipa Jesuh Khrih cawnpiaknak hi kan caah man ngeimi a si lai timi kha chimh le ruah bu in khan hi thlarau thazaang ah khan hrawm kan duhmi hna cu a si. Kai lawm tuk hringhran.